Pero fíjense. Aquí la caja, aquí la tienen. Cómo anda la panda que anda como panda yendo por acá. El Ankylosaurus. Recolto, mosquito. Mira, ahora no me puedo dejar de entrar. Bueno, lo prometido es deuda. Porque tengo que pagar 30. No. Y bueno. Esto es hermoso. Está con esto. Enamoro hasta lo imposible, hermano. Bueno, ya. Ahora sí, sin bromas. Está épico. Aquí el código para que lo puedan escanear. La boca. Y miren esto. No puedo hacer así. No puedo hacer como así. No puedo hacer como... Voy a hacer la pose épica de Jurassic Park. Está epicuísimo. Y bueno, los ojos son de un color amarillo. El otro también, como no. Azul, café, naranja y beige. Las uñas no las tiene pintadas. Mattel. ¿Podéis pintar las uñas, Mattel, hijo de...? Y bueno. Aquí tiene... Ah, y también. Janktionosaurus. Al Janktionosaurus no sé si me lo voy a comprar. Pero... yo creo que... no sé. Yo creo que... este con el Janktionosaurus podría ser muy bueno. Pero otro año, otro día, otro mes, yo creo. La lengua está re suavecita. Ahora, los dientes son de color beige. Bueno, beige no, son de color amarillo. O sea, son de color blanco amarillento. Y la hora... ¡ah! Se me cayó de la caja del tiranosaurio. Y bueno, ahora sí. No sé por qué estoy gritando. Aquí están las patitas, el logo de Jurassic World. No se vio. Pero que ahora sí. Ahora tiene para abrir y cerrar la boca. Está re bueno, ¿eh? Y ahí está. Fue muy cortito. Ahora sí. Bueno, este fue el unboxing. Cortito. Pero bueno. Así es la vida. Muy cortito. Pero muy buena figura. Chao. Y bueno. Bueno, no, ahora sí. Se la creyeron. Y bueno. Así es. Tiene como que unos piquitos y unos osteodermos. Tiene osteodermos. Y Gokulega. En historia no. En historia no, me refiero a One Piece. O sea, me gusta más. Bueno. Por si acaso. No estoy colocándome una chala. Chala. No es droga. No es la droga esa marihuana que se llamaba chala. Era
una chancla. Bueno, como que... Los chilenos me van a entender, son como un tipo de chanclas. Chanclas de casa. Bueno, me empezó a doler el dedo. Bueno. Y... aquí en la pierna también tiene osteodermos. Este diosito. Aquí tiene a... Tiene el cosito este. Y no puede sonar. Ahora, vamos con lo malo. Lo malo es solamente esto. Vamos a compararlo. ¿Qué estoy diciendo? Voy a compararlo con otro dinosaurio que tenga. Pero no, Paquita. Bueno, listo. Y con estos dinosaurios, no sabía que era tan chiquitito. Tan chiquitito el Ampliosaurus. Tan chiquitito el Ampliosaurus, no me acordaba. Era muy chico, o sea, no mide lo mismo que el Scorpius Rex. Es más chico, eso es lo único malo. ¡Ya! Me llamó mi mamá. Está re épico, che. No puede hacerlo. Lo hizo carajo. Bueno, este es el código del Scorpius Rex. Listo. Scorpius Rex pelea. No sé quién ganaría en una pelea. En realidad este era más grande que el Scorpius. ¡Chao, caja! Que te vaya muy bien. Creo que este ya está por ser uno de mis favoritos. Está siendo uno de mis favoritos. Yo creo que el cuarto. Yo diría que así sería el Scorpius Rex contra el Ampliosaurus. Se llama. Ahora aquí no tengo la caja. Tiene dientes, sí, tiene dientes. Tiene dientecillos. Y bueno, sí, yo creo que sería. Bueno, chao, Scorpius. Que te vaya muy bien. El tiranosaurio Rex de retiro. No cabe ni en la cámara. Literalmente ocupa todo el espacio de mi mesa. Es más grande. O sea, cuesta. Es muy chico el Ampliosaurus. Comparado con el Tyrannosaurus Rex de Rugido Épico y el Thrash and Devour, como es más grande que este. Bueno, no es más grande, solamente que puede elevarse más en su tamaño completo. Bueno.
Así yo creo que sería una pelea de juguete. ¡Ah! Soy el rey. ¡Ah! Mi belleza. Este es mi favorito, en serio. Supera esta hermosa. Se ve muy chiquito. Se ve muy chiquito. Soy muy chiquitito. Yo soy un taurópodo. No debería de ser así. Yo soy un taurópodo. Soy más saurópodo, hijo de... No me dolió. Amigo. ¡Ah! Insultos en prekinder. Insultos en kinder. ¡Feo! Insultos en primero. ¡Tonto! Insultos en segundo. ¡Idiota! Insultos en tercero. ¡Estúpido! Insultos en mi curso. Bueno, este sería... Chau, mi belleza. Chau. Voy a traer a otro dinosaurio herbívoro. Ahí no sé cuál. ¿Cuántos herbívoros tenía? No me acuerdo, en serio. Voy a traer al Edmontosaurus. ¿Por qué? Porque sí. No encontré al Edmonto. Y bueno. Ah, por cierto, lo que está aquí arriba es una mesa. Es una mesa. En serio. Y bueno. Pero Saurolophus, no me acordaba que era tan enorme. Me tiró un pedito. Peste negra tengo. ¿Por qué es más grande? ¿Por qué son más grandes? Este debería ser más grande de su tamaño enorme. Se me olvidó hacer el unboxing del Rayasaurus. Ah. Oh, shit. Ahí está. Y bueno, yo creo que una pelea entre el de este y el de este, yo creo que sería así. Qué asco. Y bueno, este sería el unboxing del Ampliosaurus. Lo quería alargar más. Lo quería alargar mucho más. Pero no se pudo. Entonces tuve que hacerlo cortito el unboxing. Y también lo otro malo es que no es muy grande. Yo pensé que iba a ser más grande que el Tyrannosaurus Rex de Argioépico, pero no. No. Y bueno, ese sería el unboxing del Ampliosaurio.